Watoi pantoi satu hotung bawa gari nera subida kroi bipor jejong lai pai tong siu wati phaike gari nera bokroi armo ye satu bo bachaya gari nera polna tokroi tong ya ang arwo jini arwo gari nera ma se tang nai yang jotolo minister no ang kaboye bokok ma saru asuno angko belai hambai bini res hawo gari nasimane nok sano mas kaisani bisingo bini nok tamiri na ek mas bisingo 41 malo ek mas bisingo 41 malo bini jatri set cingnoble jatri set tamiri na ek mas bisingo ang khain na ek mas bisingo belai hambai